ꯑꯌꯨꯛꯇꯨ ꯄꯥꯊꯧ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ. ꯍꯜꯂꯣ ꯃꯥꯂꯪ. ꯇꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯜꯆꯔ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯀꯦꯟꯁꯦꯜ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯍꯦ, ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ. ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯥꯂꯪꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤꯕ. ꯄꯥꯊꯧ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯧꯔꯦ. ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯨꯛꯊꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ. ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯪꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯃꯥꯂꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯣꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅꯤ. ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯠ ꯍꯦꯛ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ. ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯗꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯅꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯃꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ. ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯄꯥꯊꯧ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯈꯪꯍꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯥꯂꯪꯗꯤ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ. ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯉꯤꯅꯣ? ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ? ꯂꯥꯛꯄꯗꯔꯣ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯔꯣ? ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯧꯅꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯀꯧꯅꯔꯝꯗꯦ. ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ. ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ, ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯧꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ. ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯐꯖꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯏ ꯀꯧꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯅ ꯂꯧ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ. ꯄꯥꯊꯧ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤ. ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯦ. ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯒ ꯀꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯝꯕꯗ. ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯤꯒꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯎꯅꯅꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯅꯪꯒꯅ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ. ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯣ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯚꯥꯏ, ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯣꯡꯂꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯡꯂꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏ. ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯅꯥꯀꯣꯡꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯔ ꯀꯟꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ. ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ಮಿꯠꯌꯦꯡ ꯅꯠꯇꯦ. ꯋꯥꯔꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯣ. ꯄꯥꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯪ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯪꯉꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯟꯒꯦ, ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯅꯕ. ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯅꯪꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯕꯅ ꯐꯅꯤ. ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯜꯆꯔ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯥꯡ ꯇꯞꯅꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗ. ꯏꯇꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯌꯦꯡꯒꯦꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏꯒꯦꯔꯥ? ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧ ꯁꯨꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯣ
haifet inthoktuna nokfet tawi. Tabadi warebo. Chinglembina haiba mande. Nangna natugi ming lauraga haiba male. Kaidino he seran turan. Nupi hek thibadai oida padabaga ngangbay sakti leijadrabani na tause. Aina khalleba. Matu mamal ipon-pon na hingnena. Yare ko nang sa hayangwai khangakini. Sinthado lairik laisusu uton yakhai haire jeksin jaw he. Koi that tawbada nang chenphamga leidong mande. Malangi wado pathau makha taningdre. Nokningda haifet noklaga. Wari di nangsu. Ay thamage. Nangna phani haibaduda ay tawrage. Ado ayna halakpada khara yanaba hainaramu. Natradi natugi khang leiraktre khang. Hey, khang dudi soiba yade ko atay soiraso. Nungai khidre he khang da hek chopadana. Wakhal so angang natre. Aduna thabak ama tawbada wakhal chamara khalli. Nungshi uningi hairabasu dok hek khong thangjenba ngamdre. Silchargi business singdo thawoina yengsinba sangdabagi asoi anga mami khara tarakpa ubana chattaba yadaba khongchatni. Aduna marup malangna haibaduda chumlani khanduna silchar chatnaba loishinkre. Malangna phone hek thamkibaga chinglembi kada changlei. Hojik wari sanakhrido daba thawro. Mane. Ma silchar chatluni haibra khang leirakpa kaina pankhrido. Hoi. Adudi daba thaw hek lakpaga insang ahawba ma thongba yarani khang ahanbada. Khang ahanba insang lairi. Ibani home assignment achawbam leiri. Matha khara sadawri. Kaino haisiba kai leirage. Pathau na ngarang sidai hankibada laijado lambida thengnei. Oh, aduna nidana ma na ngarang numidang yam sonthana hanga idude. Kaunarami haibro. Ay laijada amtabu hange. Adudani lurise. Kaunadi hai. Chi thokani haibase. Aina nahandai hairabani. Mina laijagi wase dapa thawda hai hause haibada nangna aigi chinse menbagum thamkiba natro. Hey, aingonda pangtai tainarakanu. Imabok na haibada aina kamaina hikdoktoino. Imaboki yengbada laijagi kaimta yengkhidaba natro. Laijagi yengdaba nattene. Matamduda imaboka ipalgana kayam wana lenki haiba nang yawna khangba natte. Imabokto koki guli phau charimni matamduda. Ipalna nipa oibagi khara khangba ngambay tawbani. Adusu ipal su narubagi sonbane mangoldagi hendomdribani. Hoine imaboka ipalga yengnaba natiye aina hairisisu. Adubu matamduda laijana angawbigum lenkibado aisu imitsina uhawbani. Imaboka ipalga na wabadi machadugi khallaga. Aduga laijana wabadi dapa thaw khaktagi nate. Imabokisu ipalgisu yauna khallaga yam wakibani. Aingonda toina hangmani kamdaurina. Aina imaboka ipalga na chanaba purakpa chathak hidak langthak mayamdo laijana pirakpa ngaktani. Mana haidokanu haibani. Ngaside haidoi. Khangdre nungsibase makhal yam yami. Karambana henbano haifam khangdre. Aduda sunate. Laijana imungdagi hendoktana chahi asuk yambase leirakibado. Imaboka ipalgagi khallagani. Mabu karigumba ukhraga machanupadu ningsingni. Aduna ahal anido wakhalaiman oigani haidana imungdagi mapal thoktabi khangbani ma. Masigi mathakta lekaigi minok misha. Chelu rabi haibagi mingthol. Mayamse mana asukuina khanglibase daba thawbu nungshibagini natro. Adubune mama mapana macha singbu nungsijabase. Masidi malemsida khwaidagi awang mathaki nungsibani. Nupi nupa khangna chanaba singidi amana mahut chinba yai. Adubu mama mapa oiba singidi machagi mahut atopa kanana sinba yade. Pathawna halakpa matung haujiksu imaboki wakhalda machado amuk hana chatkradi haina yam pakhatjari. Kokta chukhrabani. Aduna imabokna haibada aina hitokpa ngamdabani. Mayamse aikoina oihanba yaba nate. Makhoi anigi laibak haiba ama isorna yadkhrabani. Madugi matungina
amuk thengno haina tamlambagi thengnari sine amu pathawna halakpada laijado amta unanaba sinbiramo hairakpani hawjikpu luhongbagi thawrang tawraba mana laijaga amu unaraga karino kana doise adune hena warise lusinaba tarani natai chanaroi ko masigi mathakta laijanasu mabu kawkhre nungsidre singaktane hairiba khangde amado wakhal yam sathina sonthakiba male nang shu khang leibirakani hairibanina upayam tawraga unanaba sinbiro thabakse aingoda loina thangjinbai waneba pungsia yorine hey ai thengkhre suppliers khara unaru dawani ai thoknaba tawrage chak to thiramu thirage lao sintha tapna tapna mana pugadaba awunpot singdo mamaga tana tana dana langshinba hore pathawgi mamasu mama oigadawri bi sinthagi damakni haiduna nipa mayum ama oibagi langpham thokpa singdo langshinba hore sinthana phanek singdo loishilingai call lai hello ine bema nangbu thabak chinbro kaidawrige hawjikpo chindi ine mama gai khoyani phanek mayam seloi shilambane o ima su leibra kamdawri amta paihala udana hoi mama da pige sintha mama da ingit tawduna phone do pishili inama hello taye taye nawana pauga amata tadabasida kamdawrige na hanga ini nungaite haibadi yadabanina nungairi hairage is kaino kari maramgi waribano inamo haigidi wakhal nungaina leiramnido nachaldi somda ichagi phanek masing thina thina pukningse nungsirinine haima aikhoina pukning nungsi hanba tari adudi pukning nungsibado koknaba hayengse aikhoida la udana chak chara ama chasi ichani pasu hayeng halakadabani yayi nama insang do kari chasige nachal hekta pujarake hoi adudine ngana la uko ichani pado ngana yorakani hairei icha sintha su khangbudi khanglamgani sintha mama ibeni gi waduda haifet nokfet tawraga mama gi mamangduda ikaiba khangi haraubagi wakhal nungaibagi minokni maithongda taribado yamna toina naksinna wari watai tawnadrabasu pathawna kari tawri kadaida lei haiba ayambana khangba haurabani nungshibagi masak machu khanglabasu khutna soktuna mahau tangludriba oibana kamdawna nungshibagi lambida chatkani haiba sintha tasingna khangjade aduna phangliba mahau ikoi koinaba yamna ngangnadaba kharana tensinba mahau kharasi tangduna ngasi oiraboire nungshibagi lambi haibase khanduna sum chatli Chinglembina numidangi imungi thabak ingkhang loisinba loiraga laijada call tawi ahanbadadi pairakte anirak suba tawbada ring yamna chatlaba tungda pairai hello kaino kodai chatluge kaishu chateda imagi hidak pitha ubani chak charabo kai leirage mongna call tawreise is mau kaina nang sumau oirakanda aina kawba mayam du yengo Chinglembigi phagi duda laija nokphet tawi no ido khange yam khange nangna khangdaba leite kainom hange kaiwano nahan nongma dapa thawga thengnarami hai chumbro kaururaba mikupni amuk hanna maruptuna puthorakpasida laija khumningbasu phaudre ihai hainingda khumlai thengnarame aduga kawbasu kawna hawdaba adu kawnaraga kaidawdoino laijana iting tingna hairakpatu tabada Chinglembina haima tinglawbiga amta phawdrabona hanagi laijadu oidrabo oidre hoi adunasu yam phareda adumaina wakhal chawthokna leiba ngamgadabani itasidi hoine aigidama karisu wabirurano napuroibagi seba dum phajana tawjo hoi ado
Wa amadi haige. Kaino, ngasaidagi wa ama hangega haigega ngakta. Aduro. Dapa thaudo. Nangbu unaninge hai. Utlamba thausadaba mataudo khudaktuda mangkhre. Maithongda wakhal na turi paiduna yeklamba minoktu sumutkre. Mataudo chinglembina urabadi soidana khangani. Maithongda yekliba saktamgi mamiga thamoida tariba mamiga manajre haiba. Tumin laikhibaduda chinglembina taribro laija. Tariye. Ai mabu unararoige chinglembi. Ingna tapna pirakliba paukhumsigi nungi wahantho yamna yami. Chinglembina khangba khara, khangdaba kharani. Masu akhangba kharado puthoktuna haire. Hoi, nangnadi unaninga maroi. Adubu dapa thaunadi yam serious oina haire. Haijarasano. Thabak chinba minina adum kaujakhini. Laija, ai nangbu namdana mabu unaw haibadi nate. Adubu amuktang una thokpana magisu nangisu animakki phagani khalle. Chinglembi, aidi mabu unaraga hainingai wa leitre. Haigi khalamba kharadusu loina kauthokre. Amuk hanasu ningsingnintre. To ase sigi warise. Ngaiko, phajana amtangdi khallo. Dapa thaudo. Nangbu thengnaruba numitudagi wakhaldo yam sonthana leibani. Wafam simakni laijana wahang kaya hangningba phawriba. Adubu hangdre. Lemthokpa minok amada haire. Karigumba numituda aibu thengnaramdrabadi maha aibu ningsingloiko. Aibu unaningbasu phawramloi. Aduna numitto lakide. Aikoi ani thengnakhidena adum khandokro haina khara tambiyo. Laijana panthaba leitana khudaktuda haidorakliba wahaiduda nungaitaba kharadi phongdokli. Madu chinglembina khangladuna. Aduni ainasu sauningise. Adudo thengnaraga nang pena haibana pharoidro. To asida magi warise. Laija. Nakhoi anise iyet ama yachinariko. Aduna muna khallo amtangdi una tho'o. Dapa thaudo thabaki silcharda chatkibani. Hayeng halakani hai aduga hangchit lakani haire. Nangbu yanaba hainabiramona nungtigini haire ise. As karan taunuko ai ma unabagi maram leite. Adumai haino muna khallo ai thamage hayeng wari sanarase amu. Chinglembi laijana wado makha taba nangde. Chinglembina koldo kakhibana hali. Thamoida tariba mamina ama. Maithongda yekliba saktamna ama. Anigi maraksida chongthok chongsin taunaba hotnabada wakhalsu wajari. Uningduna leiriba mahakni. Tamningduna leiriba mapau kayani. Apen penda awanungai. Lijaningbasu maphamdani. Adubu manak nakna changsinba pamdre. Mabu uraga phaurakliba ithel-dudi nungsi ithel nate. Minungsini khankre. Nungsibaga minungsiga punsinaba yaroi. Minungsi utpa manba mataududa kalakpadi phaurudre. Adubu nungsibado kauthokduna punsina humba maikaida chatkraba thamoidubudi khajikti warawi. Nongmata kamdauri haina hanglai haibagi mapau taramlaba. Ikai iki wangmalana pau phaunaba hotnakhiba mikuptuda mapu pankhre chingnaramdraba. Thamoigi thong shulolamloi. Waraubagi mamisu taramloi. Nungsibasu leirol chalamloi. Pathauna yum halakpada sintha amadi mama mapasu leirambaduda ingak ngakre. Mamagi ningaigi langda thokibaduna asuk thuna imung anigi mari chachingani haibasu khallude. Aduna mitna uriba imung anigi mari se kaya thawaina di khoidaba oide. Mamagi apambada sum chatpa haiduni tauribado. Kauda yadabagi kaurai. Sir hoi madam hoi sulakbirami. Wahai wata ka hena chinglemna hairakpaduda Sinthagi mamadi penjari. Nokmi tauduna khumlai.
Icha ngasi halakani haibaduda ima hoisu koithora'ini. Silchardubu kamdau haurige imadi pamlamdam oirabasu yumna kalli haidana chattaba kuire. Madam, adum hamunida. Thabaki chatpanina atai atopadi thoidokna yengaktre. Sinthagi mapa Kumarna makha tare. Thabaki poram kamdauri. Sir, ahoba khara leirame. Manager da loina thadoga thamba oibana kharadi hore. Thebubu matam khara thage khalle. Hoi. Karbar tauba haibasidi soirakadabado hana ugadabani. Adugi matung inna thabak taugadabani. Aduga mibu pangtha thajaba yaba nate. Nasana yengsindri phau thabak oidabani. Hoi sir. Mayamdu ngaihak wari watai tauringai chaksu loisilaktuna chana thaknaba thaurang tauba hauri. Chak chaba loiraduna mayamdo amuk kadaida koiba chatlusike hainaringai pathauna. Baba, aidi hauji khulda chattaba yadre thabak khara athubak laksile. Pathaugi mapa lukhoina. Ihe, nasaina hainidana. Nangi thabak to kayam lubano hayeng oina chatpa yadabro. Khitang emergency oire. Lukhoina makha taba nangdringai Kumarna marak thatkre. Yare, thabak na maruni. Aikhoigi sidi kona chamarak chatpa yai. Nangi thabak to chacharuru. Pathau, nena hek tare. Hoi sir, adudi ai chatnabam ta loisilukige. Sinthagi mamada onsinduna amuk hairei. Madam, waraubiba yadre. Sinthagi mamasu wakhal chawthokna. Karigi waraubano angaubasidi. Chatluro. Pathau, Sinthadadi onsinduna hoi mai amata hairamdre. Mama mapasing leibo oibagi ikoi koinaribra. Natraga mahausana inak naksinadabra haibase Sintha khaktana khangi. Harauna wari watai tauriba mama mapasingnadi henna khanjilude macha anigi mataudo. Matang aduda machagi matau khangba ibenina Sinthada hairei. Bema, bungodo ising hanglambani ima ware kakhatka kumthaga taubada nangamta pirucho. Kado hek changbaga sofa thaba ka ama leibani. Aduda dum thambiramo. Sintha, mama ibenigi paukholdo bhaptari karigino haiba. Mama mapasingi mamangda ikaiba suphawi adubu hiktokpa yadaba oibagi haifamdi khangda hoi tamak hairaga mathakta kakre. Yumsi sangaba matamda laktuna ka khoding changduna yengkhrabani. Aduna karamba kana karino haiba khangi. Matamduda leinariba marido icham chamba marup mapangi mari oibana asukti ikai hangoi phaukhide. Aduna grong changsinba ngamki. Adubu ngasidi Sintha makhongdo irumlum. Thangboi thangdaboi tawduna tapna karakpaduna yokshinkiba khanghaude. Thongjil mapa hek yaubaga makhutna thongdo haifet thilli changlake haiba takpani. Pathau solution loiduna che chang khara bek tap chinnaba hotnaringai thong thilakpa makholdo tabada mamaido haifet non khatuna yenglei. Thongjil mapa duda Sintha leplambado ubada ingak ngakre. Chango isingse inena piru chona lakpane. Hoi, thank you. Pathaugi yamna formal oiba matause nongmagi henjilei. Maduna Sinthana khong thangjinba ngamdanabagi sakudaba sambal ama khabaga chap manare. Mataushi pathau masasu khangjade kanada karamna mahakna loinari haiba. Masigi mathakta lapna khongang tamna lehaurabi madugi wakhalda apaiba nonggi mapai onduna leiba oibana wakhalsu leitadabani. Kanagi shumaral natte thamoi mana ningai kanmanbagi themba yadabani. Pathaugi mataududa Sinthana oina hairei. Hojik khulda chatladi leklakadra. Hoi, ngasi halakpada thengdong male. Thabakpudi yam chilamgani adubu khulda chatkhraga sida leiri sumai tauri haiba pau pinaradi aisu inena hanglakpada khumpham leigani. Imana nangbu yam pressure piraba male. Ai imada bhap tanaba haige nangshuna thau chinjabani. Aduna
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯟꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯊꯨ-ꯍꯥꯊꯨꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤ ꯀꯤꯁꯤꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯜꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯐ-ꯐꯠꯇ ꯈꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯊꯤꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯣꯟꯊꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫